Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa lagi di channel Gio Jalan-Jalan guys. Kali ini Gio Jalan-Jalan kembali lagi guys ke Masjid Raya Cengho, Pandaan, Kabupaten Pasuruan guys. Yuk ikutin perjalanan Gio guys. Oke. Malam ini adalah malam weekend guys, jadi hari Minggu. Di sini memang wisata ziarahnya Cengho itu lumayan ramai guys kalau untuk hari Sabtu sama hari Minggu. Dipenuhi banyak pengunjung dari luar kota, jadi sehingga banyak bis di sini. Nah, kita sambil jalan-jalan lihat bis sambil ngomong Gio guys. Oh ya guys, satu lagi. Untuk kalian yang suka makan buah durian, di sini juga banyak orang jualan durian guys di tepi jalan di dekatnya pom bensin. Cuma kalian perlu berhati-hati untuk yang nggak bisa milih durian. Jadi harus benar-benar teliti supaya yang dipilih itu duriannya benar-benar matang, empuk dan enak, sehingga kalian bisa menikmatinya dengan hati gembira guys. Oke, kita ini kayaknya salah tempat ini cari basuri di sebelah sini. Karena ini entran pintu masuk. Biasanya itu bis-bis basuri itu keluarnya yang bunyikan klakson teloletnya guys. Jadi di ujung selatan sana. Kita kembali habis ini. Oke guys, sudah mulai nampak nih bocil-bocil guys, pemburu basuri telolet guys. Oke, ini kita sudah pindah ke entran selatan guys, yang di dekatnya pertigaan arah Prigen sama Pateguan guys. Oke, ini PT Septian Sukses. Lumayan guys ya, bisnya bagus. Bis kecil guys, PT Mitra Bersatu 555. Oke, ini kita masih menunggu guys. Belum, dari tadi belum ada nih, kita belum dapat nih basurinya guys. Oke, kita tunggu sama kakak-kakak bocil ini guys. Ini gendong atas sama papi ya, biar papi nggak capek ya. Oke guys, kita pindah tempat lagi karena tempat tadi kita sudah menunggu lama sekitar setengah jaman dan kita belum mendapatkan basurinya guys. Berhubung Gio ini nggak sabaran guys, jadi yuk kita cari tempat. Semoga malam ini kita dapat basuri telolet guys. Ramai guys ya. Ya, sepanjang perjalanan kita temui banyak pengunjung guys di masjid ini guys. Apalagi hari ini adalah hari weekend guys. Guys, oke guys. Ini kita ke tempat yang lain guys. Ini kita sudah mencari posisi yang terbaik guys. Semoga kita dapat basuri teloletnya guys. Bilang otak kamu, Oke guys, dia sudah kelihatan bosan dan tidak sabar menunggu telolet basurinya guys. Loh, dia minta tuh sama Pak sopirnya, cuma Pak sopirnya nggak kedengaran kayaknya itu. Oh, nggak dikasih basuri guys. Nggak apa-apa, kita tunggu bis selanjutnya. Oke guys, ini bis besar-besarnya sudah mulai keluar guys. Habis ini mungkin kita dapatkan basuri teloletnya guys. Oke, sebentar lagi mungkin ada bisnya yang bunyikan basuri telolet guys.
Nah, ini yang kita tunggu-tunggu guys. Yuk kita dengarkan basurinya guys. Ayo. Seneng ya? Oke guys, kita sudah mendapatkan basuri teloletnya guys. Semoga video Gio jalan-jalan kali ini bisa menjadi hiburan untuk kalian semua dan juga memberikan referensi untuk kalian yang ingin melihat atau dengerin basuri telolet guys di tempat terdekat untuk kalian yang area Pasuruan guys, yaitu di Masjid Raya Cinghu. Sekian video kita hari ini, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.